Тӗп хулари 56-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑк кулинарсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем. Пурӗ ӑмӑртӑва ҫӗршыври 60 регионтан 1000 ытла класс хутшӑннӑ. Тапхӑртан тапхӑра тӳресене ӑсталӑхӗпе, тавҫӑрулӑхӗпе тӗлӗнтерсе пырса финала 33-шӗ ҫитнӗ. Чи маттур 6 ушкӑнӗн шутне Шупашкар ачисем те кӗнӗ. Ҫак кунсенче асӑннӑ шкулти 4-мӗш Г класра вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗ парнине кӗтсе илчӗҫ. Ку вӑл Раҫҫейри кулинарсен ассоциацийӗн шеф-поварӗн ӑсталӑх урокӗ. Онлайн-тӗлпулу апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗнче иртрӗ. Ҫамрӑк кулинарсен тупӑшӑвӗ ахаль ӑмӑрту кӑна мар. Конкурс тӗллевӗ шкул ачисене литература хайлавӗсемпе, истори пулӑмӗсемпе кӑсӑклантарса ярса тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме хавхалантарасси. Чӑннипех те кашни тапхӑрта вӗренӳ программине аван пӗлни, юмах калаври сӑнарсене паллани, ҫӗршыв кун-ҫулӗнчи тӗрлӗ вӑхӑтри геройсен шӑпине, ӗҫ-хӗлне асра тытни кирлӗ пулнӑ. 56-мӗш шкулти ҫамрӑк поварсем Ольга Кузнецова педагог ертсе пынипе малтанах тӳресене хуран кукли пӗҫерсе кӑтартнӑ. Иккӗмӗш тапхӑрта ачасен умне кӑткӑсрах тӗллев лартнӑ. Вӗсен ҫӗршыв историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ паллӑ ҫынсем мӗн ҫиме кӑмӑлланине тӗпчесе пӗлмелле пулнӑ. Кунта та Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем аптӑраса тӑман. Библиотекӑри кӗнекесенче ыйту хуравне тупса Александр Невскин юратнӑ ӗҫми-ҫимине пӗҫернӗ. Финалта вара ачасене кулинари ӑсталӑхӗнчен те ытларах тавҫӑрулӑх кирлӗ пулнӑ. Жюрисем палӑртнӑ, пӗр-пӗринпе килӗшсех те тӑман виҫӗ ҫимӗҫе пулас блюдӑна кӗртмеллех пулнӑ. Ачасем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшни харама кайман. Конкурса хутшӑнни кӗҫӗн класра вӗренекенсене хӑйсене тӗпелте ирӗклӗрех тытма хӑнӑхтарнӑ. Ытти халӑхсен, ҫӗршывсен апат-ҫимӗҫне те хаваспах тӗпченӗ поварсем. Килӗнче те аслисем пулӑшмасӑрах тӗрлӗ апат пӗҫерме пултараҫҫӗ. Мӗн пӗҫерме пӗлет-ха пирӗн Карина? Икерчӗ пӗҫерет, картошка жарить тӑвать. Килте пулӑшаҫҫӗ ӗнтӗ шкулта та, арҫын ачасем те питӗ лайӑх пӗҫерме пӗлеҫҫӗ пирӗн. Ижевск, Воронеж, Питӗр хулисенче ҫӗнтерӳҫӗсемпе пӗрле хутшӑннӑ парнелӗх мастер-класра ачасем тигр ҫури салат тата тӑпӑрчӑран десерт хатӗрлерӗҫ. Ҫак хушӑра вӗсем пӗр-пӗринпе хутшӑнма, ҫывхарса килекен асамлӑ уявпа саламлама пултарчӗҫ. Эпир халь вӗренетпӗр тума салат и десерт. Ҫӗн ҫула эпир ӑна тепӗр хут тӑватпӑр. Хӑйсем ҫӗршыври чи маттур ҫамрӑк кулинарсем ята чӑннипех те тивӗҫлӗ пулнине ҫирӗплетнӗ ачасене грамотӑсемпе, асӑнмалӑх парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.